Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 8 tarík Ogost 2024, bicíbbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Arkanor Mondu cóoror Rohingyar lac ókkol bácer doriyat. Arkanor Mondu cóoror Rohingya ókkolore ocánti diyé dé nanot ektivist ókkolor perecani. Bangladecót asé dé Rohingya ókkolor húciyari, Rohingyar zimmadar ókkolor. Bormar decót elekcon bút ódde óile Thailenor húkumotor modot. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóoror mazé Mog bagir torofóttun din bodin hámla gorí aiyér dé ibár mazé becá-becí Rohingya ókkolore cóhid gorí féladde yó asé. Arkanor Mondu cóoror 2 lombor maháldát asé dé Alifara dó Monifara Rohingya ókkol becá-becí cóhid ói giyé dé enanot dó Ogostor 6 taríkor hálotor mazé Bangladecór égule farát dé endilla duiyán noor uore Mog bagir torofóttun dron dó bum ókkolore hámla goijjé dé ibár mazé yó becá-becí Rohingya ókkol cóhid ói giyé dé. E Rohingya endin ehóno thaimor mazé becá-becí doriyar mazé bácer dé enanot dó becá-becí Bangladecór sáidor mazé yó mora lac ókkol dahá zadde enanore Bangladeci ekzonor torofóttun report di aiccé dé enanor fúañti ana. Arkanor Mondu cóoror mazé becá-becí hámla gorí aiyér dé ibár mazé becá-becí Rohingya ókkol bordaror hañsar mazé ói aiccé dé e Rohingyar éçe yó thal-thal asé dé e Rohingyar zagar mazé yó Mog bagir torofóttun hámla goijjé dé ibár mazé yó 200or uore Rohingya musolman ókkol cóhid ói giyé dé yó asé. E cóhid ói giyé dé endilla Rohingyar cis-bis ókkolore yó lutfat gorí félaiyé hoódde hóbor ókkol Arkanor bútottun diyaiyé dé enanor fúañti ana. Becá-becí bordaror hañsat ói aiccé dé endilla Rohingya ókkolore Bangladecór húkumotor torofóttun wafes tulí nolodde enanot dó kessú Rohingya Bangladecór mazé thiañ fucá diyóre dalal ókkol loiyóre faraibólla kucíc gorédde endilla Rohingya ókkol ekzonor fice Borma thiañ 7 lak thiañr uore thiañ di diyóre Bangladecór ékure faraiyé dé endilla Rohingyar hórkoti uggúa loiyóre ARC r torofóttun rabata goijjé dé mozin zana giyé dé. Kiyó hoilé ze Rohingya báigua Bangladecór ékule aiccé, yá uggúar femilir mazé beggúne accíl dé 37 zon, Mog bagir torofóttun 31 zonoré cóhid gorí félaiyé, só zon femili baki accíl ín Bangladecór ékule becá-becí thiañ diyóre faraiyé, faraiyóre baade aiccé dé éçe bútore yó tin zon foijjonto becá-becí noromor hálotor mazé gailor mukabalat asé dé enanor babote yó e Rohingyar hórkoti íbaye report di aiccé dé yó asé. Arkanor Mondu cóoror mazé Mog bagir torofóttun hámla gorédde éçe bútore becá-becí farar mazé hámla gorí aiyér dé éçe Rohingya ókkol raitor thaimor mazé hána háibolla boiyé dé thaimor mazé dron ókkol mare dé éçe fúañr mazé góror mazé mare dé éçe, éçe bútore becá-becí Rohingya ókkol cóhid ói zargói dé enanore yó report faa giyé dé yó asé. Arkanor zobinor uore asé dé Rohingya musolman ókkolore zoldittú zoldi basai loibolla buliyóre Rohingyar hórkoti ókkolor torofóttun elan goríyóre aiccé. Arkanor mazé asé dé Rohingya ókkol zenin bordaror hañsar mazé aiccé, e Rohingya ín cóhid ói giyé dé, eninot dó budor mazé lonca maijjé dé íbar mazé yó becá-becí doriyat bácer dé endilla Rohingya Bangladecór ékule tuliyóre yó becá-becí dohón gorí félaiyé dé endilla report faa zadde enanot dó bout Rohingyar maiyafuain ókkolor oñrí átot accíl dé endilla oñrí ókkol súlai loi félaiyé dé mora hálotot endilla oñr ókkol hára dé endilla yó report faa giyé. Yián óiye dé Mondu Rohingya Bangladesh camp report. Arkanor Mondu cóoror mazé becá-becí hámla ókkol gorí aiyér dé íbar mazé becá-becí Rohingya ókkol cóhid ói zargói dé enanolla buliyóre Rohingyar ektivist dui zonor torofóttun tarár Twitteror mazé likíyore aiccé dé yó asé. Feri Rohingya Coalitionor zimadar Rene Seleng sábor torofóttun Twitteror mazé leikké dé mozin Arkanor zobinor uore military council loiyóre, Mog bagir loiyóre Mondu cóoror mazé becá-becí hámla ókkol gorí aiyér dé íbar mazé Foizi fara dó Ali farar mazé házaror uore Rohingya ókkolottún górbar eri di oinno oinno zagat zargói dé hálor mazé yó endilla becá-becí ocántir sáte Rohingya ókkolor uore hámla goijjé dé íbat becá-becí Rohingya ókkol luksanot foóñiccé dé enanot dó ehón Arkanor zobinor Beggúnor hál haliyót becá beci ocántir lasat foóñiccé goi. Zoldi tui zoldi Rohingyare basai loibolla bóliyore elan gorí aiccé dé ennan hoddé Booker president Thung Kin sábor torfóttun elan goijjé dé ki hoilé Arkanor zobinor uore becá beci Rohingya musolman ókkol cóhid ói zargói. Mog bagir torfóttun Rohingya ókkolore Arkanor zobinor uottún fúrai félaibolla kucíc gorédde, ér bútore becbák beçiyain uddú gura fuain ókkol becá beci cámil asé dé ennan hoiyó Thung Kin sábor torfóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Arkanor zobinor hál haliyót ehónor thaimor mazé Rohingyar mora lac ókkol becá beci ói giyé goi dé ennan buli perecani zahir gorí baade Rohingyar ekthibis ókkolor torfóttun dec duniyar mazé elan gorí zaibo dé ennanor babotiyó elan gorí aiccé dé ennanor fúañti ena. Arkanor decóitta Rohingya ókkolore Bangladecór hókumotor torfóttun tulí loi zaibolla bóliyore yó elan goijjé. Yián óiye dé Rohingya ekthibis lidar riport. Bangladecór zobinor uore Bangladecór Praim Ministar Cék Hasina decóre eriyóre oinno ekkán decót zaiyóre sára loiyé dé ennanolla bóliyore ehónor thaimor mazé Bangladecór kessú estudent fuain ókkol cántittore loi táke zaileyó ar motteyó Bangladecór mazé ocánti sísto ói aiyér dé ennanolla bóliyore kemot asé dé Rohingya ókkolore lorasara goitté becá beci úñciyar gorí lorasara goríbolla buli Rohingyar zimmadar uggúar torfóttun ARC mazé riport diyóre hoibólla buli elan goríyore aiccé dé yó asé. Bangladecór zobinor uore 15 bosór foijjonto hókumot gorí accíl dé Awami Lig hókumotor lidar Cék Hasina Bangladecóre eriyóre Indiyar zobinor uore giyé dé ennanolla buli Bangladecór kessú Awami Ligor zimmadar ókkol dárgoi dé thaimor mazé Bangladecór armir zimmadar ókkolor torfóttun gereftari gorí aiyér dé ennan hoddé ehónor thaimor mazé Bangladecór mazé ocánti aijjó cántir torof loi no aiyé dé ennanolla bóliyore becá beci ocánti ói aiyér dé ítalla buli kemot asé dé Rohingya ókkolore lorasara goitté becá beci úñciyaror sáte lorasara gorí zaibolla buli Rohingyar torfóttun elan gorí aiyér dé ennan hoddé Bangladecót furan BNPr zimmadar Begom Háleda Ziyare yó ehónor thaimor mazé eri di félaiyé dé ennanore Bangladecór presidentor torfóttun elan goríyore aiccé dé ennanor fúañti ena. Ehónor thaimor mazé Bangladecór mazé toita president praim ministar hísabe Daktor Muhammod Yunus hoóde yagguáre praim ministar banaibólla buli decóittar torfóttun kucíc gorí aiyér dé ennanore yó Bangladecór hóboror mazé leikké dé yó asé. Yián óiye dé Kemp Bangladesh riport. Februarir 1 tarík 2021 mazé militari kaunsilor torfóttun decór mazé ana tíng gorí baade decóittar uore din bodin ocánti di aiyér dé ennan hoddé becá beci decóitta ókkolore ziyólot golai diyé dé ennan hoddé decóitta ókkol mari félaiyé dé ennan hoddé ehónor thaimor mazé 2025 mazé militarir zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun decór mazé bút gorí zaibo hoódde éçe Thailenor torfóttun bút gorí zadde éçe modot gorí zaibo bóliyore Thailenor bidec woziror embasidar Mastor Mongkulor torfóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Naypyidaw mazé boiçókot mocora goijjé dé íbar mazé U Ko Ko uddú endilla Thailenor embasidar loiyóre boiçókot mocora goijjé dé íbar mazé Thailenor torfóttun hár thaimor mazé Bormar militarire modot gorí zaibo dé ennanore yó elan gorí aiccé dé ennan hoddé Naypyidaw mocora goijjé dé íbar mazé militari kaunsilor bútor komisinor zimmadar uddú Thailenor zimmadar loi mocora goijjé dé íbar mazé hoiyé dé ennan hoddé Bormar mamala ehónor thaimor mazé hál haliyót ocánti ói aiccé dé énire zoldi tui zoldi hól gorí zaibolla bóliyore yó Thailenor torfóttun elan gorí aiccé dé ennan hoddé decóittar torfóttun elekcon gorí zaibo dé éçe bol dibolla bóliyore militari kaunsilor torfóttun elan goríyore ailé yó honó decóitta ókkol militari bútore no manibó bóliyore yó decóittar torfóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun decór mazé bút goitté goitté Arkanor decóitta Rohingya musolman ókkol fúrai féladde ennanore honó militarir torfóttun honíkkare ekcon lodde ennano nái. Mog bagir uore tarár torfóttun honókkan zobordos hámela gorodde ennano nái. Lastik Rohingya ókkol hátiyar dóijje dé taráre elzam lagaibólla buli militarir torfóttun ennanore yó kucíc gorodde dahá zadde yó asé. Yián óiye dé Irrawaddy Times report. ARC News ore soiya, fúnnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.